السلام عليكم. هاد la vidéo راح تكون sur la chimie organique, nomenclature des alcanes. Les hydrocarbures acycliques saturés, alcanes. Les alcanes sont des hydrocarbures saturés. Qu'est-ce que ça veut dire hydrocarbures? Hydrocarbures هما les molécules organiques اللي فيهم juste le carbone et l'hydrogène, ما فيهمش d'autres éléments, par exemple كيما l'oxygène, l'azote ou bien le soufre. Saturé معناتها pas de liaison multiple, معناتها فيهم juste des liaisons simples, ما فيهمش des liaisons doubles ولا triple liaison. Aliphatique ou acyclique. Aliphatique ou acyclique معناتها ماهمش des molécules cycliques, راهم des molécules ouvertes ou bien des molécules à chaîne carbonée ouverte. Donc la chaîne تاعنا تكون مفتوحة، ما تكونوش sous forme d'un cycle. Linéaire ou ramifiée. Donc هاد la molécule هنا c'est une molécule linéaire. La molécule ramifiée كيما هذه molécule ramifiée فيها une chaîne principale وفيها des ramifications ولا des groupements alkyles. جذور ألكيلية. De formule brute CnH2n plus 2. كيما هنا عندنا 3 atomes de carbone, donc عندنا C3H2n معناتها 6 plus 2 8. C3H8. وفي la molécule هذه عندنا 12 atomes de carbone معناتها عندنا 26 atomes d'hydrogène. Nomenclature des alcanes linéaires. Les alcanes portent un nom constitué de la façon suivante. Nom de la chaîne plus suffixe ane. عندنا le premier exemple, عندنا une chaîne carbonée فيها un carbone, donc C H4. Le nom de la chaîne, le nom de la chaîne, c'est méth. نزيدو le suffixe ane. Donc يولينا le nom méthane. Donc le nom تاع la molécule هذه c'est méthane. Le nom تاع la chaîne méth plus le suffixe ane يولينا le méthane. Je vois un autre exemple. عندنا une chaîne carbonée فيها deux carbones et 6 hydrogènes. Le nom de la chaîne éth et le suffixe toujours ane parce que رانا نهضروا على les alcanes. Donc يولينا le nom de la molécule éthane. Troisième exemple, une chaîne carbonée فيها 3 carbones. Le nom de la chaîne c'est prop plus le suffixe ane يمدنا le propane. Quatrième exemple, عندنا une chaîne, une molécule فيها une chaîne carbonée فيها 4 carbones. La chaîne تاعنا فيها 4 carbones. Donc le nom de la chaîne c'est but et le suffixe ane toujours parce que c'est un alcane. Donc la molécule يولي اسمها butane. Donc les alcanes portent un nom constitué de la façon suivante. Nom de la chaîne, à chaque fois كنا نمدو le nom de la chaîne et le suffixe الحاجة اللي تكتبها à la fin ane. Donc méthane, éthane, propane, butane. عندنا le tableau suivant فيه le nombre de carbone, le nom de la chaîne, donc يكون عندنا un nombre de carbone 1, nom de la chaîne c'est méth, ومن بعد nom de l'alcane, nom تاع l'alcane تاعنا نديرو فيه le nom تاع la chaîne plus le suffixe ane. Donc le nom de la chaîne هو méth يولينا méthane. عندنا la formule brute, donc هنايا عندنا un carbone 4 hydrogènes, donc le CH4. وعندنا la formule semi-développée. Donc هنا pour le CH4, formule brute, formule semi-développée, c'est la même chose. Donc كي يكون عندنا deux carbones, le nom de la chaîne c'est éth. كي نزيدو le suffixe باش نسمو l'alcane يولينا éthane. Donc formule brute, 2 carbones, 6 hydrogènes. وهنا عندنا formule semi-développée CH3 CH3. يكون عندنا 3 atomes de carbone في la chaîne, c'est-à-dire le nom تاع la chaîne تاعنا يكون prop. كي نزيدو le suffixe ane يولينا propane. وعندنا la formule brute تاعها formule semi-développée. يكون عندنا 4 atomes de carbone في la chaîne, donc c'est le but, nom de l'alcane butane. 5 atomes de carbone في la chaîne، معناتها c'est le pent. Nom de l'alcane, c'est le pentane. 6 atomes de carbone في la chaîne. Donc le nom de la chaîne, c'est hex. Et le nom de l'alcane, c'est l'hexane. Hexane. يكون عندنا 7 atomes de carbone في la chaîne. Le nom de la chaîne, c'est hept. Et le nom de l'alcane, c'est l'heptane, bien heptane. كي يكون عندنا 8 atomes de carbone في la chaîne. Le nom de la chaîne, c'est oct. Le nom de l'alcane يولي octane. كي يكون عندنا 9 atomes de carbone. Le nom de la chaîne, c'est non. Et le nom de l'alcane, c'est nonane. كي يكون عندنا 10 atomes de carbone, c'est le déc. وكي يكون عندنا نزيدو له le suffixe يولينا le nom de l'alcane, c'est décane. نكملو في ال même tableau. Nombre d'atomes de carbone. Donc كي يكون عندنا 11، 10 كان le déc، 11, c'est le n-déc. Le nom de l'alcane, c'est le n-décane. Nombre d'atomes de carbone, 12. Nom de la chaîne, c'est dodéc. Donc le do, c'est-à-dire 2, déc, 10. Nom de l'alcane, يولي dodécane. Nombre d'atomes de carbone, 13. Nom de la chaîne, c'est tridéc. Le tri, معناتها 3, déc, 10. Le nom de l'alcane يولينا tridécane. Nombre d'atomes de carbone, 14. Nom de la chaîne, tétradéc. Le tétra, معناتها 4. Déc, le 10. Donc, nom de l'alcane, c'est tétradécane. Nombre d'atomes de carbone, 15. Nom de la chaîne, c'est pentadéc. Le penta, معناتها 5, penta. و déc, و 10. Donc 15. Nom de l'alcane يولينا pentadécane. Pentadécane. Nombre d'atomes de carbone, 20. Nom de la chaîne, eicos. Nom de l'alcane, c'est icosane. Nombre d'atomes de carbone, 21. Nom de la chaîne, heneicos. Nom de l'alcane, heneicosane. Nombre d'atomes de carbone, 22. Nom de la chaîne, docos. Et nom de l'alcane, docosane. Nomenclature des groupements alkyles. Le nom de groupement est obtenu en remplaçant la terminaison ane par il, YLE. نشوفوا le tableau suivant. عندنا le tableau suivant فيه nombre d'atomes de carbone, nombre de carbone, nom de la chaîne, درناه من قبل le nom de la chaîne, ومن بعد le nom de groupement alkyle, ومن بعد la formule تاع le groupement alkyle. Le groupement alkyle هو الجذر الألكيلي ولا la ramification اللي تكون لاصقة في la chaîne principale. يكون عندنا un atome de carbone في la chaîne, donc le nom de la chaîne, c'est méth. Donc كي كان عندنا alcane كنا نقولو méthane، نزيدو ane, le suffixe ane. Donc عندنا un groupement alkyle نزيدو له YLE, c'est le méthyle. La formule CH3. Donc عندنا le CH3 كي كان alcane كان عنده CH4. Donc l'alkyle هو c'est un alcane نحينا له un hydrogène. نحينا له un hydrogène. Donc هاد la liaison اللي نحينا فيها l'hydrogène, donc C 3 hydrogènes، ومن بعد تبقى له هاد la liaison اللي لصق فيها. في la chaîne principale. Donc هاد la liaison اللي يلصق في la chaîne principale parce qu'un groupement alkyle ما يقدرش يكون وحده، لازم يكون لاصق في une chaîne principale تاع la molécule. كي يكون عندنا deux atomes de carbone, le nom de la chaîne c'est éth. Donc le nom تاع le groupement alkyle c'est le éthyle. Trois atomes de carbone, prop, propyle. Quatre atomes de carbone, but, c'est le butyle, groupement alkyle ou le butyle. Qui on a 5 atomes de carbone, le nom de la chaîne, pent, et le nom du groupement alkyle, c'est le pentyle. Nombre de carbone 6, hex, hexyle. 7 atomes de carbone, hept, heptyle. 8 atomes de carbone, oct, octyle. 9 atomes de carbone, non, nonyle. 10 atomes de carbone, dic, nom de groupement, dicyle. وهنا عندنا chaque fois la formule. Donc يكون alcane يكون عنده CH4 نحينا له un hydrogène يولينا CH3, c'est le groupement alkyle. Le éthyle كي كان éthane كان عنده C2H6 نحينا له un hydrogène ولا عندنا C2H5, c'est un groupement alkyle. Propyle كي كان alcane كان عنده C3H8 نحينا له un hydrogène ولا عندنا C3H7 اللي هو le propyle. Nomenclature des alcanes ramifiés. Un alcane ramifié est constitué d'une chaîne principale et de substituants, groupement alkyle. Donc, نقولوا substituant ولا نقولوا groupement alkyle, جذر alkyle. Pour le nommer, on applique des règles IUPAC. Donc, IUPAC معناتها International U Union of P Pure and Applied A Chemistry, le C. Donc, هذه l'IUPAC هي اللي مدتنا les règles de la nomenclature. نشوفوا un exemple. عندنا un alcane, c'est un alcane ramifié. Donc, عندنا une chaîne principale و عندنا une ramification ولا le groupement alkyle. هذا هو le groupement alkyle تاعنا. نشوفوا la première règle de nomenclature. La chaîne principale est toujours la chaîne carbonée la plus longue. Elle porte le nom de l'alcane correspondant. Donc, نخيروا la chaîne principale في la molécule تاعنا. La chaîne principale est toujours la chaîne carbonée la plus longue. أطول سلسلة كربونية هي la chaîne principale. في le cas تاعنا هذا هاي la chaîne principale تاعنا. Elle porte le nom de l'alcane correspondant. تدي le nom تاع l'alcane. Donc عندنا un atome de carbone, 2, 3, 4, 5. Donc 5 atomes de carbone قلنا c'est le pent مع le suffixe ane يولي le pentane. Donc هو le nom تاع la chaîne تاعنا. Donc le nom تاع la chaîne principale تاعنا pentane. Donc مازال ما كملناش، بصح مازال ما كملناش la nomenclature تاع l'alcane parce que c'est un alcane ramifié فيه une ramification. لازم نمدو ثاني le nom تاع la ramification. Donc, on numérote la chaîne choisie de manière à ce que le premier substituant soit affecté de l'indice le plus bas possible. Donc, قبل ما نسمي la ramification ولا ندير le nom كامل، لازم نيميروتي la chaîne تاعي. De quelle manière numéroter la chaîne؟ كيف ندير la numérotation de la chaîne principale؟ نديرها de telle sorte باش نمد l'indice le plus bas pour la ramification. لازم هاد la ramification ولا هاد ال groupement alkyle لازم يدي indice صغير. Donc لو كان ندير la numérotation منا 1 2 معناتها la ramification راهي في كربون 2 3 4 5. بصح لو كان ندير la numérotation من l'autre côté 1 2 3 4, donc la ramification تاعي تدي numéro 4. Donc la bonne numérotation هي كي ندير la numérotation من هذا ال côté باش la ramification تاعي تدي l'indice le plus bas. L'indice correspond au numéro de carbone de la chaîne principale. Donc واش معناتها l'indice؟ L'indice هو le numéro تاع le carbone اللي في la chaîne تاعي. Donc هنايا عندي carbone numéro 2 اللي فيه la ramification, donc l'indice نحطو له l'indice 2. دركا نسمو la ramification، نسمي هذا ال groupement alkyle ولا الجذر الالكيلي، نبدلو le nom تاعو CH3, donc un carbone. قلنا كي يكون عندنا une chaîne فيها un carbone, le nom de la chaîne, c'est méth، ومن بعد le suffixe ولا la terminaison تاع الالكيل هي YLE, donc يولينا le nom méthyle, méthyle. Donc سمينا la chaîne principale وحده وسمينا le groupement وحده. دوك ندير le nom تاع la molécule كامله، ندير le nom تاع la molécule كامله، ندير l'indice تاعي اللي وين كاين عندي la ramification الاولاني، بعد ندير tiret، بعد نكتب ميثيل، نكتب le nom تاع la ramification méthyle، بصح ما نديرش le e final هذاك، لازم نحيه le e final، نكتب غير YL، ومن بعد نكتب le nom de la chaîne, pentane. Donc هاد la molécule واسمها 2-méthylpentane. نبقاو toujours مع les alcanes ramifiés. Donc عندنا un alcane ramifié، عندنا deux ramifications, CH3 et CH3، وهذه هي la chaîne principale. Donc on choisit la chaîne principale. La chaîne principale لازم تكون la chaîne la plus longue، أطول chaîne ولا أطول سلسلة كربونية. Donc نديرو لها la numérotation كيما درنا في la règle اللي من قبل، قلنا on numérote la chaîne de telle manière à donner l'indice le plus bas pour la ramification. لازم نمد l'indice الصغير كامل pour la ramification. Donc لو كان نبدا la numérotation من 1 2 3, donc حتى نوصل لل carbone numéro 3 باش نلقى une ramification ولا un groupement alkyle. Donc كي ندير la numérotation من هاد الجهه، donc 1 2، في الكربون 2 نلقى une ramification, donc هذه هي الجهه اللي لازم ندير لها منها la numérotation. Donc بعد ما درنا la numérotation، نشوفوا la règle pour l'exemple هذا. Lorsqu'il y a plusieurs groupements identiques, ou c'est le cas, on a deux groupements identiques, donc on a deux groupements alkyles متشابهين, donc CH3, CH3. Donc lorsqu'il y a plusieurs groupements identiques, on place les préfixes di، معناتها حاجة معاودة deux fois، tri معناتها حاجة معاودة trois fois، tétra 4، penta معناتها 5، hexa 6، hepta 7، octa 8، nona 9، déca 10 devant le nom de groupement. Donc هنا عندنا deux groupements identiques، زوج، donc نديرو di. Donc هذا groupement méthyle وهذا groupement méthyle, donc نكتب diméthyle. Donc شوفوا la suite تاع la règle. Les numéros des atomes de carbone de la chaîne principale qui portent ces groupements sont indiqués dans l'ordre croissant. Donc لازم نديكي les indices ولا les carbones, numéro de carbone اللي راهم يرفدوا لنا la ramification. Donc هنا عندي un groupement في الكربون 2، لازم نكتب l'indice تاع le carbone، نكتب 2، وعندي une ramification في الكربون 3، لازم نكتب 3 ونكتبهم dans l'ordre croissant. ما نكتبش par exemple 3 باش نكتب 2، لازم نكتبهم dans l'ordre croissant، نبدا في 2 ومن بعد نروح ل 3. Les indices séparés par une virgule. هاد les indices اللي نكتبهم، هاد les chiffres، لازم يكونوا séparés par une virgule. Donc ماشي séparés par un point ولا un tiret ولا un espace، لازم يكونوا séparés par une virgule، لازم la virgule. ومن بعد ندير tiret، ومن بعد نكتب le nom de groupement. Le nom de groupement تاعي c'est méthyle. هنا عندي زوج les méthyles, deux méthyles, donc نكتب diméthyle, diméthyle. لو كان عندي ثلاثة نكتب triméthyle، لو كان عندي 5 méthyle نكتب pentaméthyle. Donc هنا عندي deux méthyles، كتبت diméthyle، ومن بعد نروح le nom تاع la chaîne. Le nom تاع la chaîne principale, c'est le pentane. كاين حاجة entre le nom, entre les indices بيناتهم virgule, entre l'indice et la ramification tiret, ou entre la ramification, le nom تاع la ramification, le nom تاع la chaîne، ما كاش حتى حاجة، ما كاين ni espace ni point. Ni virgule. Donc le nom تاع la chaîne principale لازم يكون لاصق directement في le nom تاع le groupement. نكملو toujours مع les exemples تاع كي يكون عندنا plusieurs groupements identiques. Donc عندنا la molécule suivante. Donc قبل ما نديرو la nomenclature, قبل ما نديرو التسمية تاع la molécule, لازم la numérotation تاع la chaîne. Donc la règle اللي درناها pour la numérotation تقول بلي je dois donner l'indice le plus bas pour la ramification. نمدو l'indice le plus bas صغير ضعيف كامل, numéro صغير كامل pour la ramification. لو كان نبدا بهاد الجهة عندي 1 2 3 حتى l'indice 3 باش نلقى une ramification. كي نروح l'autre côté عندي 1 2 لقيت une ramification. Donc هاد الجهة هي الجهة الصحيحة باش ندير la numérotation. دوكا نبدا في la nomenclature. Donc عندي 3 groupements méthyle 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 méthyle. Donc 3 groupements identiques. Donc ندير لهم le préfixe تاع la multiplication اللي هو le triméthyle. Donc كيما قلنا من قبل لازم نكتبوا les indices تاع les carbones اللي راهم رافدين la ramification. Donc عندي ميثيل في كربون 2 نكتب 2, ميثيل في كربون 3 نكتب 3, وميثيل في الكربون 5 نكتب 5. وكاين ونسيباري بيناتهم بين les indices نسيباريهم par des virgules. كي نكمل نكتب les indices ندير un tiret ومن بعد هذا le groupement باسمو ميثيل, عندي 3 méthyle, donc c'est-à-dire c'est le triméthyle triméthyle. ومن بعد نروح الاسم تاع la chaîne principale. Donc عندي 7 atomes de carbone, le nom de la chaîne c'est hept مع le suffixe تاع l'alcane c'est le heptane. Donc يولينا le nom كامل 2 3 5 triméthyle heptane, 2 3 5 triméthyle heptane. نشوفوا un autre exemple. عندنا l'exemple suivant. Donc عندي 4 groupements identiques اللي هما éthyle, هذا éthyle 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 و éthyle. ندير la numérotation. عندي éthyle في الكربون 3, éthyle في الكربون 4, éthyle في الكربون 6 و éthyle في الكربون 7. Donc ندير la nomenclature, نحط كامل les indices وين كاين عندي les groupements 3 4 6 7, نسيباري بيناتهم par des virgules. ومن بعد عندي 4 groupements éthyle, donc c'est le tétraéthyle et la chaîne تاعي فيها 9 atomes de carbone. Donc le nom de la chaîne c'est non مع le suffixe de l'alcane c'est nonane. نشوفوا la règle suivante. Lorsqu'il y a plusieurs groupements, on numérote la chaîne dans le sens qui donne la somme des indices la plus faible entre les deux modes de numérotage possibles. Donc هنا عندنا deux modes de numérotage possibles. نقدروا نديروا la numérotation نبداو à gauche وقادرين نبداو à droite. كي نبدا à gauche في الكربون 2 نلقى une ramification ولا un groupement alkyle. كي نبداو à droite même chose في le carbone numéro 2 عندنا une ramification ولا un groupement alkyle. Donc d'habitude نديروا la numérotation de telle sorte à donner l'indice le plus bas pour une ramification ونبداو بهذيك الجهه. Donc هنا في l'exemple تاعنا في les deux cas في le carbone 2 عندنا une ramification. Donc كيفاش ندير باش نلقى le bon sens de la numérotation؟ Est-ce que نبدا à gauche ولا نبدا à droite؟ Donc لازم ندير la somme des indices. نبداو هنا ب la numérotation اللي راهي en rouge. في le carbone numéro 2 عندنا une ramification, carbone numéro 3 عندنا une ramification. Donc نديرو la somme des indices 2 plus 3. في الكربون 6 عندنا une ramification 6 7 9. كي ندير la somme تاعي est égale à 27. وكي ندير la somme تاع les indices كي نبدا la numérotation à droite, donc هاد la numérotation اللي راهي en bleu, donc la somme 2 plus 4 plus 5 plus 8 plus 9, la somme تاعنا تمدلنا 28. D'après la règle, نخيرو la somme des indices la plus faible. Donc la somme des indices la plus faible هنا هي la numérotation اللي راهي en rouge. عطاتنا la somme est égale à 27. Donc هذه هي le bon sens de numérotation. نكملو la règle نتاعنا. Lorsqu'il y a plusieurs chaînes latérales, on les nomme dans l'ordre alphabétique. Donc هنا عندنا plusieurs chaînes latérales, c'est le cas. Plusieurs chaînes latérales, كيف نديرو la nomenclature تاعهم ولا كيف نرتبو le nom تاع les groupements. عندنا groupement méthyle, méthyle, méthyle. Donc عندي 3 méthyles, c'est-à-dire le triméthyle. عندي un groupement fait 3 atomes de carbone, donc c'est le propyle. وعندي un groupement fait 2 atomes de carbone, donc c'est le éthyle. Donc عندي éthyle, méthyle, propyle. كي نجي نكتب la nomenclature تاعي نرتبهم par ordre alphabétique. Je dois les classer ou les ordonner par ordre alphabétique. Par ordre alphabétique, le E هو الأولاني، من بعد ال M، من بعد le P. Donc هنا عندنا 3 méthyles, c'est-à-dire c'est le triméthyle. كي نجي نكومباري entre le nom تاع les groupements ونشوف l'ordre alphabétique، ما نشوفش هذا le préfixe de multiplication. هذا اسمه le préfixe de multiplication، ماشي هذا اللي يدخل في l'ordre alphabétique. هذا ما يدخلش في l'ordre alphabétique. Le nom تاع le groupement lui-même هو اللي يدخل في l'ordre alphabétique. Donc méthyle يبدا بال M, c'est-à-dire نكلاسي ال M مع ال E مع ال P. ال E الاولاني، M deuxième، ومن بعد ال P. ما يهمناش l'indice، ما يهمنيش le méthyle راه في l'indice، عنده l'indice 2. L'éthyle par ordre alphabétique هو الاولاني، malgré عنده l'indice 7 نحطوه هو الاولاني، نكتب 7 ايثيل، ومن بعد 2 3 9 triméthyle، ومن بعد عندي ال propyle 6 propyle، ومن بعد le nom de la chaîne principale décane. Donc عندنا 10 atomes de carbone, donc c'est le décane. Le nom des groupes est alors séparé par un tiret. Donc, le nom des groupes مع les chiffres séparés par un tiret. Entre le chiffre et le nom تاع le groupe نحط un tiret. Entre les chiffres بيناتهم لازم نحطو des virgules. Ou entre le nom تاع le dernier groupement et le nom de la chaîne principale ما كاين ni espace, ni tiret, ni point, ni rien du tout. Donc, le dernier groupement est accolé au nom de la chaîne principale. نشوفوا un autre exemple على la règle اللي تورينا كيف نخيروا le bon sens de la numérotation. عندنا la molécule suivante فيها plusieurs chaînes latérales ولا plusieurs groupements. Donc نشوفوا كيفاه نخير le bon sens de la numérotation. Est-ce que ندير بدا la numérotation تاعي à droite ولا نبداها à gauche؟ كي ندير la numérotation à droite في l'indice 3 ولا sur le carbone 3 نلقى le premier groupement ولا la première ramification. لو كان نبدا à gauche في le carbone numéro 2 نلقى la première ramification. D'après واش رانا نشوفو تبان لنا باللي la bonne numérotation هي la numérotation اللي تبدا à gauche، mais ما نقدروش نعرفو حتى نديرو la somme des indices. نديرو la somme des indices. كي نبداو à gauche, la première ramification تكون sur le carbone 2, deuxième carbone 7, troisième carbone 8, donc la somme est égale à 17. كي نبداو à droite, la première ramification sur le carbone 3, deuxième sur le carbone 4 et la troisième sur le carbone 9. Donc la somme est égale à 16. Donc, واش رانا نشوفو؟ رانا نشوفو بلي هذا le bon sens de la numérotation. 16 est la somme des indices la plus basse, donc normalement c'est la bonne numérotation. وهذه c'est une numérotation fausse malgré تبان مع الاول بلي هذه هي juste، mais ماشي هذه هي juste. كي نديرو la somme des indices نلقاو بلي كي نبداو à droite هي la bonne numérotation. نديرو la nomenclature دركا. عندنا un groupement méthyle sur le carbone 9, un groupement méthyle sur le carbone 3, un groupement éthyle sur le carbone 4. Je dois ordonner ou la classer les groupements par ordre alphabétique. Donc, نبدأ بالإيثيل، éthyle sur le carbone 4, 4 éthyle 3 9 diméthyl décane. Donc, on a 10 atomes de carbone في la chaîne principale, donc c'est décane. Je vous la règle suivante. La nomenclature des chaînes latérales suit les mêmes règles que celles des chaînes principales. Je vous l'exemple قبل. عندنا une molécule organique ramifiée, bien sûr. نخيروا la chaîne principale باش نديروا la numérotation. La chaîne principale قلنا هي la plus longue chaîne possible. نبدا ندير la numérotation. عندي un groupement méthyle sur le carbone 3, un groupement éthyle sur le carbone 4 ou عندي un groupement propyle ramifié sur le carbone 5. Donc, هذا c'est un groupement propyle fait 3 atomes de carbone. هو عنده la ramification تاعنا عندها une ramification. Le groupement alkyle تاعنا عنده un groupement, c'est-à-dire الجذر تاعنا عنده هو ثاني جذر. La nomenclature des chaînes latérales suit les mêmes règles que celles des chaînes principales. Donc, هاد la règle تمدنا كيفاه نديرو la nomenclature تاع la chaîne latérale ramifiée. قلنا la nomenclature تاع la chaîne latérale هذه suit les mêmes règles, تتبع نفس القوانين les mêmes règles de celles de la chaîne principale اللي كنا نديروها في les chaînes principales, avec la seule exception que le carbone d'attache à la chaîne principale porte le numéro 1. La seule exception كي نجي ندير la numérotation تاع هذا تاع la chaîne latérale هذه تاع la ramification اللي عندها un groupement, ما نبداش من الجهه وين كاين le groupement le plus proche ولا حاجه، نبدا toujours من le carbone d'attache اللي راه لاصق في la chaîne principale. هذا هو اللي يدي l'indice numéro 1. Donc ندير la numérotation تاع la chaîne latérale 1 2 3. Donc هادو باينين، هذا ميثيل هذا éthyle. يبقى لنا نديرو le nom تاع هاد la ramification، نحسبوها comme c'est une chaîne principale اللي هي فيها 3 atomes de carbone. Donc normalement واسمها le propane، بصح ما ننساوش بلي c'est un groupement, donc هو اسمه le propyle. 3 atomes de carbone هو c'est un propyle. هاد ال propyle تاعنا عنده une ramification، عنده un groupement méthyle لاصق في le carbone 2, donc عنده 2 méthyle propyle. Donc le nom تاع la chaîne latérale هذه ولا هاد le groupement ramifié c'est le 2 méthyle propyle. دركا نروح نسمي la molécule تاعي كامله. Donc عندي ميثيل في الكربون 3، عندي éthyle في الكربون 2. باش ندير la nomenclature لازم ندير les ramifications ولا les groupements نكلاسيهم par ordre alphabétique. Donc ال éthyle هو اللي تحط الاولاني، من بعد le méthyle، ومن بعد le propyle. هنا كي نجي ندير le classement تاع les groupements تاعي par ordre alphabétique، من قلنا من قبل هضرنا قلنا ما ندخلوش le préfixe de la multiplication كيما di, tri, tétra, et cetera. ما ندخلوش ثاني هذا le groupement الصغير اللي لاصق فيه، ندخلو le nom تاع le groupement الكبير. Donc نكلاسي le E تاع ال éthyle مع ال M تاع ال méthyle مع ال P تاع ال propyle. Donc عندنا 4 éthyle، 3 méthyle، ومن بعد هاد le groupement تاعنا راه جاي في le carbone numéro 5. نكتب 5 tiret، نفتح les parenthèses، نحط le nom تاع la chaîne تاعي، le nom تاع le groupement تاعي entre parenthèses، نغلق les parenthèses. دائما كي يكون عندنا un groupement ramifié نديروه entre parenthèses، لا ما كانش ramifié كيما هنا ميثيل ولا éthyle نكتبهم directement ما نديرش les parenthèses. بصح كي يكون هو la ramification عندها une ramification ولا le groupement عنده un groupement alkyle لازم نديرو entre parenthèses le nom تاعو entre parenthèses، ومن بعد نكتب le nom de la chaîne principale اللي فيها 9 atomes de carbone. 9 atomes de carbone c'est le nonane. Je vois un autre exemple. عندنا la molécule suivante. نبداو la numérotation. عندنا le groupement le plus proche اللي جاي à droite, donc هنا 1 2 3 4 5 6, le carbone numéro 6 نلقى le premier groupement. Donc نبدا من هذا ال côté 1 2 3 4 5 6 7 8 باش نلقى le premier groupement. Donc هذا هو le bon sens de la numérotation. عندي des chaînes latérales ramifiées, عندي des groupements ramifiés, donc هما ثاني ندير لهم la numérotation تاعهم. عندي 1 2 3 و le groupement هذا 1 2 et 3. ندير la nomenclature تاع la molécule كامله. عندي le groupement الاولاني اللي جاي في le carbone numéro 6, donc فيه 3 atomes de carbone, c'est un propyle. عنده un carbone méthyle لاصق في le carbone numéro 2 تاع le groupement, donc 2 tiret méthyle. قلنا كي يكون عندنا des chaînes latérales ramifiées, le nom تاع la chaîne latérale هذه ولا la ramification اللي عندها un groupement نحطوها entre parenthèses. Donc entre parenthèses هاد la ramification اسمها 2 méthyle propyle وهاد la ramification عندها 3 atomes de carbone, c'est un propyle. Donc هذا propyle, هذا propyle. وشنو هذا؟ عنده la ramification تاعو ولا le groupement méthyle تاعو لاصق في le premier carbone اللي هو le carbone numéro 1, donc c'est le 1 méthyle propyle. Donc ما تغلطوش كي تجيو ديروا la numérotation تاع la ramification, ما تغلطوش تبداو la numérotation منا, par exemple نديرو 1 2 3 4. Non, ما نبداوش منا, نبداو من هذا le carbone parce que في la formule topologique كيما هضرنا هذا le carbone هو le carbone تاع la chaîne principale و le carbone تاع la ramification يبدا منا. كي يكون عندنا une formule semi-développée تكون plus claire, نقدروا نعرفوا وين راه le carbone تاع la ramification وين راه le carbone تاع la chaîne principale. بصح كي تكون formule topologique ما تغلطوش, le carbone تاع la ramification منا يبدا, donc le 1 2 3 ومنا نحط 1 2 3. Donc la première ramification هذه اللي هي 2 méthyle propyle جايه في الكربون 6 وهذه 1 méthyle propyle جايه في الكربون 7. Donc هنايا ما نقدرش عندي propyle عندي propyle, donc ما نقدرش نكلاسيهم, donc c'est le même groupement. وشنو نولي نحط؟ اللي نحط le premier اللي عنده l'indice صغير و deuxième اللي l'indice اللي بعده. ومن بعد le nom تاع la chaîne principale. Nom تاع la chaîne principale عندنا 14 atomes de carbone, donc c'est le tétradécane. نشوفوا la molécule suivante. Donc نخيروا la chaîne principale هي la plus longue chaîne possible. Donc la plus longue chaîne هي هاد la chaîne, نبداو منها 1 2 3 4 5 6 7 8 et 9. Attention تغلطوا ديروا la chaîne principale هذه. La chaîne principale قادرة تكون طالعة هابطة, l'essentiel la plus longue chaîne, la plus longue chaîne possible هي la chaîne principale. ما يهمش كيف يكون la forme تاعها, ماشي شرط تكون على شكل خط, تكون هكذا على خطية. Donc ما يهمناش, l'essentiel نتبع les carbones تاع la chaîne la plus longue. هنا عندي la chaîne la plus longue فيها 9 atomes de carbone. Donc درت la numérotation, عندي un groupement méthyle هنا, un groupement éthyle و un groupement propyle. 1 2 3, c'est le propyle. ندير la nomenclature 4 éthyle, 3 méthyle, 5 propyle و la chaîne principale فيها 9 atomes de carbone, donc c'est nonane. نشوفوا la molécule suivante. كيف كيف نخيروا la chaîne principale, c'est la chaîne la plus longue. ماشي معناتها la chaîne principale هي هاد la chaîne, non, c'est la chaîne la plus longue. La chaîne la plus longue هي هذه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 هي la chaîne la plus longue. هادو des ramifications, donc هذا c'est un méthyle, هذا c'est un éthyle ramifié, donc عندنا 1, 2 وعنده une ramification. C'est un éthyle ramifié. وهذا عنده 1, 2, 3, donc c'est un propyle ramifié. Donc نحسب لنا 1, 2, 3 ولا ندير 1, 2, 3, c'est la même chose. La numérotation تاع l'éthyle et la numérotation تاع le propyle. Donc ندير la nomenclature. Donc عندي le groupe, les groupements ramifiés, عندي un éthyle ramifié, عندي un méthyle وعندي un propyle ramifié. نبداو في les groupements اللي عندهم des ramifications. Donc l'éthyle تاعنا لاصق فيه un groupement méthyle. Donc عندنا un méthyle éthyle. و le propyle تاعنا عنده c'est un propyle لاصق فيه un méthyle, donc c'est le 2 méthyle propyle. Donc كلاسيهم le éthyle par ordre alphabétique. قلنا ما نكلاسيو juste les groupements الاصليين، ما نكلاسيوش les groupements اللي لاصقين فيهم. Donc كلاسيت éthyle مع ال méthyle مع ال propyle. Donc ال éthyle الاولاني جاي في الكربون 5، دير tiret، نفتح les parenthèses، ندير le nom تاع la ramification تاعي بعد 3 tiret، ثاني ندير tiret منا méthyle، ومن بعد 6 tiret من tiret من 6، ونفتح les parenthèses ونكتب le nom تاع la ramification تاعي deux méthylpropyle، نغلق les parenthèses ومن بعد نحط le nom de la chaîne principale اللي هي décane.